Chibai u le, vawiin hi Thawhṭanni, December ni 27, 2021 a ni a. Pathian khawngaih duhsakna avanga vawiin ni kan chang leh thei hi a va lawmawm em. Lalpa chu fakin awm sela. Vawiin chu kan zirlai a danglam deuh hlek dawn a. Zu uain chu kan in lovang tih a ni a. Kan Pathian thuah Jeremia bung 35 ah chang 1-na aṭangin kan chhiar hmasa ila. Jeremia leh Rekapa thlahte. Juda lal Josia fapa Jehoiakima lal laia Lalpa hnena ta Jeremia hnena thu lo thleng chuan, Rekapa chhungte hnena kalin va bia la, Lalpa ina pindan pakhatah hruai lut la, uain in in tur pe rawh, a ti a. Tin, Habazinia fapa Jeremia fapa Jaazania leh a unaute, a fapa zawng zawngte, Rekapa chhungte zawng zawng nen ka hruai a. Tin, Pathian mi Igdalia fapa Hanana fate pindan Lalpa inah chuan ka hruai lut a. Chu pindan chu hotute pindan bul kawngka vengtu Saluma fapa Maaseia pindan chunga awm a ni. Tichuan, Rekapa thlahte pa ho hmaah chuan berhbute, note, uain a khat ka hung a. An hnenah, "Uain hi in rawh u," ka ti a. Anni erawh chuan, "Uain chu kan in tawp lovang. Kan thlahtu Rekapa fapa Jonadaba chuan, 'Nangmahni leh in thlahte pawhin kumkhuain uain in in tur a ni lo. In te in sain, thlai chi in tuhin, grep huan te in siamin in nei tur a ni hek lo. In dam chhung niah te chuan puan inah te in cheng zawk tur a ni. In awmna ramah chuan in dam rei theih nan,'" tiin thu min pe a ni. Tichuan, kan thlahtu Rekapa fapa Jonadaban awka a thu min chah zawng zawng, kan dam chhunga keimahni leh kan nupuite, kan fapate leh kan fanuten uain in loh tur te, kan chenna in sak loh tur te, grep huan emaw, lo emaw, thlai chi emaw neih loh tur chenin kan zawm a ni. Puan inah te chuan kan cheng zawk a. Kan thlahtu Jonadaba thupek zawng zawng chu awiin kan zawm vek a ni. Tin, heti hi a lo ni a, Babulon lal Nebukadnezzaran ram a rawn beih lai khan, keini chuan, "Hawh u, Kaldai sipai rualte leh Suria sipai rualte hlau avangin Jerusalemah i kal ang u," kan ti a. Tichuan, Jerusalemah hian kan lo cheng ta mai a ni, an ti a. Tichin hi ni sela. Zu hi hmasang aṭanga awm ve, hnam tinin kan neih, khawvel ram tina a ṭhatna lam aia a pawi khawih lam sawi uar ṭheuh a ni a. Chuti chung chuan a tuamah hian kan ti bo mai thei lem lo. Khawvel awm chhung chu a awm ve ngei dawn niin a lang. Zu lo pawh hi thil ṭha lo dang tam tak, eiruk, rukruk, uirena, sual leh tualthah te kan huat tlan em em. Khawvela awm chhunga awm ve tur nia lang a tam mai. Khawvel ram changkang lamah te hian zu hi in thiam deuh leh buaipui lo deuha ngaihna te a awm a ni mai thei a, a ni bik chuang lo. An buaipui ve em em mai. London khawpuiah pawh zu avanga insual leh intihbuai police te ṭhelh ngai hi a tam ve tho mai. Kei pawh ni khat chu London kawtthlera ka kal laiin nu pakhat zu rui, jean kekawr zuih ṭeh ṭawh ha hian ka hnung lam aṭangin, "Get out of my way," tih pahin ka mawngah min rawn pet tawih mai a. Lo nam ve deuh ik ila chu kan insual ngei ang tih ngaihna vak hre ta lo chu ka en liam ta mai mai a. Ṭum khat chu police hovin zu in theih hun chhung sawrkarin a siam hi a rei lo em a, in an tam si a, in hun chhung hi ti sei ila, buai a zia awm deuh ang an ti a. Darkar 1 a seiin zan dar 12 thleng in theih an han ti mai a, an buai a zia awm chuang reng reng lo, an buai rei ting mai a ni. Zu ṭhat leh ṭhat loh lam thu emaw, sawrkarin a zuar se, zuar lo se tih emaw sawi ka tum lo va. Keina ka sawi ve duh zawk chu Rekapa thlahten zu chu kan in lovang an tih Jeremia bung 35 chang 6 a mi hi a ni. Israel fate chu an Pathianin anmahni him nan leh inkaihhruai nan an hruaitu atana a ruat Mosia hnenah thu 10 pek ziak meuhin a pe a. Chuong dante chu an bawhchhe cham chi a, Pathian dangte an biaksan a, vawi duai lo an uiresan a nih. Chumi avang chuan zawlnei Jeremia hnena inlarna a lo thleng a. Juda lal Josia fapa Jehoiakima lal laiin a ni nghe nghe a. Rekapa chhungte hnena kalin va bia la, Lalpa in pindan pakhatah hruai lut la, uain in tur pe rawh, a ti a. Lalpa thu ang chuan Jeremia chuan Rekapa chhungte engemaw zat chu hotute pindan bul kawngka vengtu Saluma fapa Manasea pindan chungah ngei chuan a hruai lut ta a. An hmaah chuan no chi hrang hrang uain tui hnai tak taka khat chu a hun sak a. Khai le, zu hi in ro le, an ti ta a. A rin loh takin Rekapa thlahte chuan, Zu chu kan in lo vang. Kan thlahtu Rekapa fapa Jonadaba chuan, Nangmahni leh in thlahte pawhin kumkhuain zu in in tur a ni lo. In te sain thlai chi in tuhin grep huante in siamin in nei tur a ni hek lo. In dam chhung niah te chuan puan inah te in cheng zawk tur a ni. In awmna ramah chuan in dam rei theih nan tiin thu min pe a ni, an lo ti ta khauh mai a. Jeremia tan chuan a beidawn thlak hle ang. Rekapa fapa Jonadaba an thlahte kal zel hnena zu in lo tura thu petu chanchin hi Lalte pahnihna bung 10 chang 15 leh chang 16-ah kan hmu a. Israel lal Jehua Ahaba chhungte chunga phuba a lak laiin Jehua lamah hian a ṭang a ni. Hetah hian Jonadaba tiin kan hmu a, Jonadaba tih nen. Jehonadaba tiin kan hmu a, Jonadaba tih nen hei hi thuhmun a ni. An chanchin bul lam chhui thui vak lo mai ila. Kenite hnam an ni a, thlalera cheng Jethroa, a fanu pawh Mosian a neih tak, Aigupta aṭanga Kanan an panna kawnga Israelte zinga tel ve ta zel te nia hriat a ni. Babulon ral lo len laiin Jerusalemah an lut ve chawi a, tichuan an awm ve ta reng a. Jeremia bung 35 chang 11-a kan hmu ang khan, Jonadaban an thlahte zu in lo tura a tih aṭanga Jeremian temple pindana zu in tura a thlem inkar hi kum 200 lai a ni a. Chutih chhung zawng chuan Rekapa thlahte zingah hian a hmei a pain zu in reng reng an awm lo va. Grep huan siam an awm lo va, in an sa lo va, puan inah te an awm vek zawk a ni. An pipute thurochhiah ṭawngka maia an chhiah chuti taka an zah a, an zawm ṭha chu tuman an ngaihsak lem lo va, an chawimawiin an fak bawk lo va, mi fak leh chawimawi beisei lah an ni na hek lo. An pipute thurochhiah chu an zawm a, a lakah an rinawm tawp mai a ni. Tuman hre lovin fak lo mah se, Lalpan a lo hre reng a, kum 200 hnuah a chawimawi ta a nih chu. Israel fate thusawm pek ziak ngei a nei, bawhchhe reng si te thiam loh chantirtu atan Lalpan a hmang a ni. Keini Bible bu 66 ziak a nei, zawm hlei thei si lo te pawh hi thiam loh min chantir tel a ni ber lo maw? Piangthar kum khat pawh rinawm thei lo te hi kan tam em em mai si a. Jeremia hnenah, "Zu chu kan in lo vang," an tih hnu chuan, Lalpan Rekapa fapa Jonadaba chuan kumkhuain ka hma a ding tur mi a hmai ngai lo vang, a ti ta a ni. Chutiang taka hnam rinawm, thil ṭha lo laka insum thei an nih avang chuan Lalpan a chawimawi ta a. An thlahte zinga Lalpa hma ding tur awm zel tura thutiam Jeremia bung 35 chang 19 hi Rabbinical Literature-ah R. Jonathan-a chuan lehkha ziaktute leh Sanhedrin-te zinga an tel tur thu sawina niin a hrilhfiah a. Chronicles pakhatna bung 2 chang 55 a mi ang hian. Rabbi ṭhenkhat erawh chuan puithiam fate nupui pasala an nei a, puithiam zinga an chi a tel thu sawina ni angin a ni ang an ti bawk. Iak Jerusalem 323 R. Nathana chuan Rekapa thlahte hnena Pathian thutiam hi Davida thlahte hnena tiam aiin a sang zawk. Davida thlahte hnena tiam chu thudelhkilh nei, conditional a ni a. Rekapa thlahte hnena tiamah hi chuan condition a awm miah lo a ni, a ti. Eusebius-a Emesa-ah chu, Eusebius of Emesa-a chuan Rechabites tih chu Nazareth mi tih ang bawka sakhaw thila inserh hrang te sawina religious order niin sawi a ni a. Israel hnam angin khawvel ram hrang hrangah an darh a. An darhna lamah hian Israel tih ni mah se, Rechabite an inti bik zel a ni. Benjamin of Tudela an tih chuan Yemen rama a kalin 1160-ah khan Babylon aṭanga ni 21 lai kal thlalera Rechabites inti nundan mawl thianghlim leh zahawm taka nungte a hmuh thu a ziak a ni. Vawiin thleng hian Yemen leh Iraq ramah te hian an la awm. Pathianin an thu awih theihna avanga a chawimawina leh a hma a ding tur a hmai lovang tih a tihpuitlin sak dan kawng dang lo chhui ila. Ni 25 August 1835-ah khan Salford Unity of Rechabites chu Manchester aṭanga hla lo te Salford, England-ah ṭan a ni a. Order hrang hrang an siam a, member te chuan ruih theih thil chu sakhuana thil a ni emaw, damdawia hman a ni emaw, an insum famkim tur a ni. An tih dan entawn hian khawvel ram hrang hrangah Independent Order of Rechabites, IOR, chu a lo ding ta a. England-ah chuan 1835 khan Sons and Daughters of Rechab tih din a ni a, hei hi IOR nen thuhmun tho a ni. Kum 1842-ah USA-ah IOR chu hlawhtling takin an din a. Kum zabi 20-na ṭan tirah khan member 990,000 an nei a ni. Kum 1843-ah Australia-ah pawh IOR hi Tasmania-ah an din hmasa ber a. Chumi hnuah chuan hmun dangah an din ta zel a ni. Chutiang chuan an rinawmna avanga an hming chawia pawl ropui tak tak khawvel ram hrang hranga ding ta te hi Lalpan a chawimawina leh a thutiam sak tih hlawhtlinna a ni kan ti lo thei lovang. Kan ramah ngei pawh hian zu kan buaipui hle mai a, nimin piah lawk khan Aizawl khawthlang lampangah hianin ka leng a, ka haw lam chuan tlaiah RV a kal tur ka tawk tam hle mai a, a hmei a pain an kal a ni. Hengah hian nu leh pa te thleng pawhin an tel niin an sawi ṭhin a. A mipa leh hmeichhia nupa pawh zu in buai tak tak kan ngah ta hle mai a, a pawi khawp mai. Rechabites ho hi entawnah hmang ila, kan inzirtir lo a ni hauh lo a. Anni hian an pu ina a zirtir an awi em em mai a, kum 200 lai a nih hnuah pawh an hnam zingah zu in reng reng awm lo khawpa an awi thei mai aṭang hianin a thei a ni tih hi a chiang a. Chuvang chuan kan nu leh kan pa te leh kohhranin min zirtir a, min duh ang hian zu in loh hi thil ṭha a ni tih kan hriat tlan a pawimawh hle a ni. Zu chu kan in lovang titute chu Lalpan khawvel mithmuah ropui takin a chawimawiin a tar chhuak ta a ni. Chutiang chuan keini ramah ngei pawh hianin heng ti loa insum thei te hian chawimawi leh fak an hlawh a, anmahni tan a ṭha bawk a, intodelhna kawngah te, chhungkaw khawsakna kawng tinrengah hianin thil ṭha a niin a pawimawh em em a ni tih hi kan hriat nawn leh atan ka duh hle a ni. Lalpan a thu mal min sawm sak rawh se. Amen.